بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah. Yari na isab kitaniyu magsalaysay, magtapsir sin manga ayat amaniyu-tiyu. Subay masabar kitaniyu, masandal kitaniyu ha life natu' sa dunya, labi-labi ra amu ini pag-ibadat, pagdungug sa lecture, kailangan masabar, matatas. Pasal laung ni Sheikh Fauzan, Salih Al-Fauzan, di' tuud dumayaw in life sin tau ha dunya, ya sa tabiya' na makarungug sa advice sin agama Islam. Di' tuud. Di' tuud dumayaw in life atawa kahantang sin kada isa katu'taniyu di ha dunya, ya sa tabiya' na maawn in magpatumtum sa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na dakula' ni'mat sin Allah. Ha baryu atawa masjid, awn biya' ini niya. Dakula' ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal ini sagnat sin Allah, in dayaw sin parasahan natu' sa dunya, sa amu ini mag-amal kitaniyu sa kimugdan. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Laung sin Allah, in manusiya' in hinang niya ha agama kimugdan, laung na dugaing laung sin Allah, ya sa tabiya' na tukbalan ku siya, rizkian ku siya ha life a masannyang, ha life a parasahan. Ya, hangkan na dakula' manga kataw-taymangguran ku ha agama Islam, in hambuuk baryu, kiyahulaan sin tabiya' da kuman maingat a mabuntul, dakula' ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakula' na isab mulka sin Allah sa baryu atawa masjid, in nagula' duun na ustad bingkuk. Dakula' mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hula' kiyahulaan sin ustad atawa ulama di' magpabuntul ha agama sin Allah. Dakula' mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal aturun natu' in ayat, ini connect sin Allah in ni'mat niya dakula'. Kinabuhi a parasahan sa pag-agama mu kimugdan. من عمل صالحا. Qur'an in namayta'. من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Hisiyu-siyu laung sin Allah in mag-agama sa kimugdan, huminang sa kimugdan, salih. Sibu' da in usug iban babai, basta kimugdan in akida niya. Dihilan namu' laung sin Allah ha life a masannyang. Way in yan sin Allah dihilan alta mataud, wala'. Dihilan namu' siya sa life a masannyang. Bali tiyapsiran sin manga ulama, unu in masannyang yan? Na laung niya al-qana'a. Unu in qana'a ini? Unu in madawhat niya ha dunya, kuntintu. Kuntintu. Allahu Akbar. Amu in laung niya life masannyang. Unu in irihil sin Allah kaymu, kuntintu kaw. In opposite niya, maskin milyun pa in sin mu, milyar, unu di' kaw kuntintu, wala' kaymu in life a masannyang, wala'. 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 Ya. Hangkan aturun natu', mas masannyang in life sin miskinan kaysa mayaman. In miskinan alas 8 makatug na. In mayaman pasal nagpangkat in problema makatug alas 3. Unu in life? In mayaman magpanaw awn escort. In manga anak niya mag-school, mag-awn escort. Pasal mabuga' kidnapun. In anak sin miskinan, panaw na kumatu isa-isa mu. Uy, kabukaan ini magkidnap kaniya, Allahu Akbar. Di' ba, life masannyang? Allahu Akbar. Masannyang in life. Bali manga tuwan, Manga limabay, topic natu', amu ini pasal sin manusiya' matugas sin unu, di' magkahagad. Amu in manga limabay. Kahapun, in topic natu', manusiya' di' magkahagad. Bali, wayruun parsababan ha lumunuk in pangatayan sin matugas ha manusiya'. Ya sa tabiya' narihilal mu sa history sin adlaw kiyamat. Hambuuk ha parsababan ha lumunuk in pangatayan sin tau apabila tumayma' sa bichara history sin adlaw kiyamat. Lumunuk tuud in pangatayan. Hangkan laung sin Nabi Muhammad, sa tafsir Qurtubi, apabila in manusiya' kapirmaminti na katumtuman in kamatay niya, rizkian siya sin Allah sa tungkasulag. Tungkasulag. Apabila in manusiya' kadaran niya katumtuman in kamatay niya, dihilan siya sin Allah rizki tungkasulag. Ikanamruan ay rizki sin Allah kaniya, sarundun da mangayu' kamaapan tawbat pa Allah. Pasal di' ku kaingatan kunsum ku ini sa mati aku. Di' mu karungugan maya sunud tahun na magtawbat. Di', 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 di'. Sarundun na magtawbat. Yan in rizki sin Allah namruan sa tau makatumtum sa kamatay. Ikanambar tu rizki sin Allah sa manusiya' makatumtum sa kamatay. Dihilan siya sin Allah sa kanaa. Unu in kanaa ini tuwan, kuntintu ha life niya sa dunya. Unu in darajat sin life niya sa dunya, laung niya, "Alhamdulillah." Kuntintu siya. Makausaha siya 100 kada adlaw, alhamdulillah. Di' mu karungugan kulang. Di', di', di'. Pasal dihilan siya sin Allah sa kanaa. In mayaman mag-usaha milyon, makausaha sa 500, laung niya kulang pa sa bayaran. Wala' dihilan siya kuntintu, wala'. Makausaha 1 million, laung niya kulang pa. Pasal laung niya, mataud in bayaran ku. In miskinan trisikad makausaha 150. Alhamdulillah, kamakabina ku laung niya sa bugas iban lamay-lamay amu ini pirit-pirit. Mag-alhamdulillah. Allahu Akbar. Ika number 3, rizki sin Allah sa manusiya' makatumtum sa kamatay niya. Number 3, dihilan siya sin Allah sa kondisyon mag-ibadat. Sumud pa masjid, kondisyon. Allahu Akbar. Tumindug sa sambahayang, kondisyon. Pasal nakasud sa akal niya in, unu, last night niya sambahayang ku, di' na aku makaabut Isha. Kondisyon. Kaya, siyu na isab katu'taniyu, di' makatumtum sa kamatay niya. Laung niya malugay pa. Allahu Akbar. Dihilan siya sin Allah sa siksa' di pa ha dunya tungkat sulag. Parahan sin Allah sa punishment di ha dunya tungkat sulag. Unu yan? Number 1. Sunud tahun na aku laung niya magtawbat. Atawa laung niya, sabi, malaas na kita, ampa kita magsambahayang. Siyu in karungugan niyu biyadtu. Hambuuk ha punishment sin Allah kaniya. In manusiya' pa masubul, enjoy your life muna. Kiyamulkaan sin Allah pasal di' mu kaingatan kunjung kuri sa mati kaw. Yan in sign, dihilan ka sin Allah punishment sa dunya, apabila manusiya', sunud tahun na aku magtawbat atawa subay makaasawa na aku ampa aku magsambahayang. Allahu Akbar. Ka-advice-an mamu sin imam ini tuli bagbag. Laung niya, "Utu, ayaw pa magsambahayang, kari mu mara." Allahu Akbar. Imam Dupang. Allahu Akbar. Ayaw pa laung niya, "Utu, duun na kaw laung niya pagsambahayang sa kapatan niya umul atawa kayman." Oh, na-advice di kadupang niya advice. Allahu Akbar. Yadtu in number 1, irihil sin Allah kaymu punishment ha dunya. Apabila kalupahan mu in adlaw kiyamat, muna-muna irihil niya kaymu. Taswif, tiga bahasa Arab. Taswif ini, sunud tahun na aku laung niya magtawbat. Tu! Ay, reason na kaymu punishment di ha dunya. Pasal di' mu katumtuman in kamatay mu. Katan irihil sin Allah kaymu, di' kaw makuntintu. Dihilan kaw rizki 1 million, 2 million, 5 million, niya kulang pa. Di' kaw makuntintu. Allahu Akbar. Kulang pa laung niya. Makausaha 1 million, na mataud in ilista niya bihun niya. Laung niya kulang pa. In yan, in manusiya', di' makuntintu sa life ha dunya, siksa' sin Allah dimatung kaniya. Ito na. Ika number 3, ipara sin Allah sa manusiya' di' makatumtum sa kamatay niya. Lisuan mag-ibadat. Unu na kamu mantu? Pagdungug sa bang, unu na kamu mantu, laung niya. O di' kaya, umakadungug sa bang, laung niya, busy pa aku, laung niya, awn pa hinang ku. In yan in manga bichara mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala yan. Way mu kiyananaman. Bukun na hadja mulka sin Allah in amu ini biya' lindol, atawa unu-unu manga tsunami, di', di', di'. Maskin di' hadja kaw mabaya' mag-ibadat, mulka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan in katan-katan di' magsambahayang, kiyamulkaan sin Allah. Ya, amu in bunnal niya, katarangan niya, hak. In katan-katan biya' pakarungug, basta nag-claim kaw sa Muslim, di' kaw mag-ibadat, kiyamulkaan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in shortcut niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Bali, yari kitaniyu nag-transfer sa history sin adlaw kiyamat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ba'da bismillahirrahmanirrahim. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. 47 sa Suratul Anbiya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw kiyamat, hibutang na sin Allah in timbangan. ونضع الموازين. Hibutang na sin Allah timbangan, katimbangun na in katan amal sin manusiya' sa dunya. Iyasubu in Nabi Muhammad, "Ya Nabi Allah, sa adlaw kiyamat magkilay ra kitaniyu, magkilay ra in magtay-anak, magpamilya?" Laung sin Rasul, "Huun, magkilay in ama', ina', anak." Ya sa tabi' laung sin Rasul, tulu a pustu. Tulu a situation, pustu, lugar, di' magkilay in bana iban asawa. Asawa, ama', anak, di' magkilay. Maskin unu in pagkublit sin asawa atawa anak, di' kakilahan sin ama', di'. One, amu ini paglupad sin kitab, kiraman katibin. Paluparun na sin Allah sa adlaw kiyamat, kasupaya mu mabasa. Unu in mataud a hinang mu ha dunya, mangi' atawa on record yan. Sumunud, na laung sin Allah, magtimbang. ونضع الموازين القسط. Timbangun na in amal natu'. Yan in ikaruwa di' magkilay, itaw. Paglupad sin kitab, di' mu kakilahan in asawa mu, anak mu. Pagtimbang, di' mu kakilahan. Di'. Sambil di' mu ma-clear in mabugat in marayaw mu, wayruun kakilahan mu, wala'. In sigpit sin situation. Di ha dunya piyang maskin unu in problema, kabugat sin problema, kakilahan mu in asawa mu iban anak mu. Allahu Akbar. In mabugat na problema di ha dunya, iyapas ka sin kuntra mu, patayun ka, mabugat na problema yan. Iyapas kaw biyaan sin, kuwan na, timbak kaw. Mabugat na problema yan. Malaingkan makapagbak kamu sa asawa mu, kakilahan mu. Kakilahan mu, Allahu Akbar. Duun sa pagtimbang, di' magkilay, in magtiyaun, magtay-anak, di'. Labi na magtaymanghud lang, di'. Ya sa tabiya', na mag-verify mu, ma-clear mu, in mabugat in marayaw mu. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. Hisiyu laung sin Allah in mabugat in karayawan niya, na parasahan niya in matagad kaniya. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. Hisiyu na isab laung sin Allah in magaan in marayaw niya, in mabugat mangi', na laung sin Allah, naraka' in nagtatagad kaniya. Clear ayat, ha? In magtimbang kitaniyu. Okay. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة. Apabila laung sin Allah dumatung na in adlaw qiyamah. In pagdatung sin adlaw qiyamah, lupiun sin Allah in langit iban lupa'. Kulang na, biya' paglupi sa katas. يوم نطوي. Allahu Akbar. Lupiun sin Allah in lupa' iban langit sa biya' paglupi sa katas. Malupi na sin Allah, ampa siya magbayta'. Hawnu na si presidente, hawnu na in manga nakura', manga jolaka, hawnu na kamu? Wayruun sumambung ka, wayruun tau, kamu ubus miyatay. Siya da isab in sumambung sa sarili niya. Na laung sin Allah, من الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. Wayruun tagdapu bihaun sa power iban kusug iban tagmilik. Ya sa pinatunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawagun niya na sa Piraun. Hawnu na kamu, Piraun? Haman! Karun! Hawnu na kamu? Allahu Akbar. Timbangun na, timbangun. فلا تظلم نفس شيئا. In timbangan niya laung sin Allah, na wayruun tikas ha. Wayruun tikas. Maskin tiyu'-tiyu', way tikas. Unu in tiyu'-tiyu' ya? Pama anak mu, kagisiyum mu in hambuuk, in lima wala'. Managut ka sa timbangan. Managut ka sa timbangan. Pama in anak mu ka hambuuk hadja piyahati mu sa agama, in tulu wala', ay managut ka sa tu. Amu in laung sin Allah, فلا تظلم نفس شيئا. Pero laung sin Allah tikasa, unu in hak amu yadtu. Hangkan na in baraakal manusiya', in life niya sa dunya, timbangun niya in hinang niya sa timbangan sin Allah, bukun timbangan sin manusiya'. Paba nag-usaha kaw, timbanga sa timbang sin Allah in usaha mu yan, bukun timbang sin manusiya'. Unu in timbang sin manusiya'? Ay, pwede da kaw mag-usaha riba. Pwede da kaw mag-usaha takaw. Pwede da kaw mag-usaha sa kurap. Timbang mu in usaha mu sa timbangan sin manusiya' dunya. In baraakal manusiya' di ha dunya nagkinabuhi, timbangun niya in life niya ha timbangan sin Allah. Unu ba usaha ku ini, ini halal da sin Allah? Amu laung niya timbang niya in usaha niya ha timbangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Anak mu, hambuuk hadja magsambahayang, in tulu di'. Critical ka sa timbangan. Critical kaw sa timbangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah, وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. Maskin tiyu'-tiyu' laung sin Allah. In khardal ini hati niya tiyu'-tiyu', tiyu'-tiyu' tutur. Karayawan mu atawa kakangīan mu, timbangun laung sin Allah, timbang niya. Timbangun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na manga tuwan, hadis, apabila timbangun na kitaniyu, awn dumatung usug, nagbubud, in amu ini karayawan niya, nagbubud. Pagdatung sa timbangan na, medyo proud siya. Ay, guru. Pagtimbang kaniya, maskin 1 gram, wala'. Way in bugat sin amal niya, maskin 1 gram, wala'. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Suratul Kahf. Di, wayruun bugat niya. Unu yadtu tuwan? Amuna yan in manga sambahayang mu, manga puasa mu, manga jakat mu, manga hajj mu, in niyat mu para sa dunya. Nagsambahayang, miyari pa masjid, in niyat niya, supaya siya makita' sin mataw-taw. Yan in laung sin Allah, wayruun yan timbangan niya, wayruun bugat niya, wala'. Wayruun bugat niya. Manga critical tuud in niyat ta. Allahu Akbar. Awn na isab dimatung way amal. In nagbubuda amal niya mangi'. In amal niya marayaw, tiyu'-tiyu' ra. Laung niya, sigurado makanaraka na aku. Sigurado. Na laung sin Allah, mayta' yan, bang nagbubudi ka kangian mu, tiyu'-tiyu' ra in karayawan mu. Unu in hinang mu sa dunya? Kulang in sambahayang ku, kulang in puasa ku. Kulang in jakat ku. Unu lang? Laung niya, mahal ku in Allah, iban mahal ku in propeta. Mahal ku in Allah, iban mahal ku in propeta. Laung sin Allah, ayaw kaw masusa. Apabila laung niya, timbangun na in amal mu yan na nagbubuda mangi', tiyu'-tiyu' ra in marayaw, parahan ta kaw laung niya sa bitaka. In bitaka ini katas, biya' pitaka, asibi, siyulatan sa la ilaha illallah. Yadtu na naglinya. Timbang na in mangi' niya iban marayaw niya. Na nagbubudi mangi'. Allahu Akbar. Wala'. Laung sin Allah, ibutang mu duun sa marayaw muna in pitaka ini, ibutang mu duun. Pagbutang niya duun, sa amu ini timbangan sin karayawan niya sa bitaka, amu ini katas yadtu siyulatan sin Allah sa la ilaha illallah. In nahitabu', nakabugit pataas, in amu ini nagbubura mangi'. Nakabugit. Hangkan na laung sin manga ulama, wayruun pinakamarayaw a pagsikir yadtu na la ilaha illallah. Wayruun amu ini simud mu yan. Na di' makanjari tumahay sa pagiyan mu sa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pataura. Pasal mabugat in katan-katan parkala' sin kabugatan sin amu ini kalamuran sin la ilaha illallah. Ayaw hadja hinangay hinang sin manga kaibanan na grupo. La ilaha illallah, nagligut sa lawm sin masjid. Sambil nalipung. Wayruun yan. Allahu Akbar. Way nagdaak in Allah sa mag-ibadat kitaniyu, magsikir kitaniyu sa kaniya, sa subay malipung kaw. Wala'. Wala', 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 wala'. Allahu Akbar. Ipagpamung mu sa la ilaha, maski na unu kaw nagpapanaw, la ilaha, yadtu ha bay, la ilaha illallah. Ikaw lang. Allahu Akbar. Ha? ونضع الموازين بالقسط. Ibutang namu' na laung sin Allah in timbangan. Bali nag-discuss in manga ulama, unu in sipat sin timbangan yan. Awn nagtapsir in manga ulama sa biya' sipat sin timbangan sin gold. Amu ini biya' duwa in kuwan niya yaun. Duwa in amu ini pagbubutangan kaniya. Kaya, Allahu Akbar. Na laung sin Allah, yan laung sin Allah duun sa adlaw kiyamat. In di ha dunya, ikaw in magbuut-buut, ikaw in magpi, hawnu mu timbangun in amal mu. Ha timbangan sin dunya atawa timbangan sin adlaw kiyamat. Timbangan sin dunya, na way pakialam mu sa anak mu, di' magsambahayang. Allahu Akbar. Way pakialam mu sa asawa mu, di' magsambahayang. Timbang mu in amal mu sa dunya. Subay timbangun mu sa adlaw kiyamat, tuwan, mayta' yadtu. In timbangan sa adlaw kiyamat, makabuga' ku, makabuga' laung niya in asawa ku ini apabila di' ku siya makaya dumaag sa pagsambahayang. Pasal timbangun in amu ini amal ku. Na nakalamud siya, timbangan mangi' in amu ini di' magsambahayang. Yan in timbangan sa adlaw kiyamat, manga tuwan. Usaha. Timbangan sa timbangan sin Allah. Unu yadtu, di' mabaya' in Allah sa manglampas kaw, mangdupang kaw. Di' mabaya' in Allah sa mag-usaha kaw sa riba. Ayaw, ayaw kaw mag-usaha. Amu in laung niya timbangan sin adlaw kiyamat. Namika in usaha mu sa dunya, kada adlaw dimatung kaymu in hindi. Haji Abdul Karim, yan in hindi yaun ka nangutang kaw sa five, six. Unu lain? Allahu Akbar. Matay ra kaw timbangan, dimatung kaymu. Allahu Akbar. Ha? Tumtuma niyu laung sin Allah. فلا تظلم نفس شيئا. Maskin tiyu-tiyu hinang mu marayaw, atawa tiyu-tiyu hinang mu mangi', timbang. Timbangun ka sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kada isa katu'taniyu timbangun. Pasal amuna ini dalil, sa' in kada isa katu'taniyu wayruun perfect. Awn hinang mu marayaw, awn hinang mu mangi'. Wayruun perfect, kaw sin. Tumtuma niyu. Hangkan yadtu kailangan in timbangan. In yan manga tuwan, wayruun maligtas katu'taniyu, wala'. Sure na sure, lumabay sa timbangan in katan amal natu'. Hangkan na in baraakal manusiya', laung ni Umar, kada sumadlup suga', compute niya na in amal niya, siyu in mabugat, marayaw atawa mangi'. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوا أعمالكم قبل أن توزنوا. Timbangan niyu na muna laung ni Umar in amal niyu sa' di' pa kamu dumatung sa timbangan sin Allah. Timbangan niyu. Kada isa katu'taniyu magtimbang na. Allahu Akbar. Pasal siguradu, siguradu, dumatung kaw sa timbangan. Na supaya kaingatan mu na in unu in mabugat. Marayaw atawa? Allahu Akbar. وكل إنسان ألزمناه طائره. Katan kamu laung sin Allah, sa' unahan ari pa kamu matimbang, na iduhal namu' kaniyu laung sin Allah in record niyu ha dunya. Record. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. Katan kamu laung sin Allah, itukbal kaniyu in amu ini siyusulatan sa amal niyu dum adlaw. Yan, sambil di' mu mabasa, wayruun kakilahan mu. Ampa kaw makakila, apabila in linya sin marayaw, mataud. In linya sin mangi', tiyu-tiyu ra. Ampa kaw makakila. Ipagabbu mu. Huy, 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 huy. Kakilahan ta kaw taga Piapi. Atura ba laung niya in notebook ku yan. Magabbu kaw. Allahu Akbar. هاؤم اقرءوا كتابيه. إني ظننت أني ملاق حسابيه. Amu in laung niya resulta. In amu in duun pa sa dunya, makusug tuud in akal ku sa dumatung ibi. Duwa-duwa ku. Ya. وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. Maskin tiyu-tiyu laung sin Allah habba. Habba. Maskin asibi, pinakaasibi ya unud in hinang niyu laung sin Allah marayaw iban mangi', lumabay sa timbangan. Laung sin manga ulama, maskin pag-atud mu lang sa manga anak mu di bukun pantay, critical sa timbangan. Dimatung in anak mu, amu ini magulang, gisiyum mu. Wala' mu gisiyum, second, matimbang. Lumabay ka sa timbangan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Dihilan mu in anak mu hambuuk, 100 in hambuuk, 10 pesos. Timbangan. Matimbang ka. Matimbang ka, manga kataw-taymanghuran. Assalamu alaykum. Aw, nag-uyum kaw sa anak mu hambuuk. Dimatung in hambuuk, tiger. Matimbang kaw. Pasal bukun pantay. Bukun pantay ipagdaa mu kanila, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Lumabay sa timbangan. Mayta' yadtu tuwan? كراما كاتبين. Katan action mu, lihuk mu, on record. Pero malintas. Hangkan in kada isa katu'taniyu pa adlaw qiyamah, makapamung kitaniyu. ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Unu na mambu record ini? Kawayruun kiyalupahan niya maskin tiyu-tiyu, tiyu-tiyu, yaka-record. Amu yadtu in mapamung natu'. Pagduhal kaymu sa kitab, pagbasa mu, yadtu katan in hinang mu. Bali makapamung ka magtuy, ما لهذا الكتاب. Unu na in niya kitab in amu ini ka-critical niya. Maski nagkindat lang siya, babay naka-record. Allahu Akbar. Record. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. In kitab ini, sibura in asi biya' hinang ku nakatapuk iban matampal. Record. Wala' kiyalupahan. Allahu Akbar. Hangkan na mataud sa adlaw kiyamat, in manga hinang natu' kiyalupahan, kiyalupahan mu. Malaingkan in Allah naka-record. Naka-record tuwan. Allahu Akbar. Mainu-inu kaw. Ya. Na, amu yadtu apabila in naka-record yadtu ka mag-react kaw. Na in Allah, di' kaniya panisun, ya sa tabi na mag-itirap kaw, mag-home kaw. Apabila iyanun mu, "Ya Allah, way ku yan nahinang." Wala'. Na laung sin Allah, di' kaw magkagad ha kaniya kiraman katibin. Laung niya, "Ya Allah, mabuntul kaw. In amu ini taymaun mu saksi', amu ini naghinang." Apabila mamung in naghinang sa hoon, amu yadtu in mabuntul. Na laung sin Allah, okay na. Ibugit natu' na in malaikat yaun na nagsulat. Ikaw na in kakarun. Supaya kaw magkuntintu. Amu na in laung sin Allah, اليوم نختم على أفواههم. Tambulan na sin Allah in simud sin tau kaputingan, in pabicharahun amu ini manga anggota niya. Apabila in lima mu ka nakakawa sa usaha haram, siya na in magbichara. Apabila in lima mu ka nakakumput sa babai bukun halal, magbichara. Allahu Akbar. Pagbichara sin lima mu, sumaksi' in siki. Allahu Akbar. Na laung sin Allah, na biya' diin. Ikaw na mismu in namayta'. Ampa na isab kaw pamungan mi lima mu sa sikritu. لم شهدتم علينا. Mayta' yan laung niya, kamu na mismu in nagsaksi'. Allahu Akbar. Sumambung in lima, sa isambung sin lima iban manga siki, أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Diya kami sin Allah magbichara pasal in simud mu yan putingan. Balik kami na in diyaak sin Allah. Allahu Akbar. Lumawag na isab sa pamalabay ka supaya masipti, di' makanaraka. Lumawag na isab. Amu na in isab laung sin Allah, ganapan ku pa. Ganapan ku pa. يومئذ تحدث أخبارها. In paghinang natu' sa manga di' kabayaan sin Allah maasiyat. Ha dugaing sa pagbichara sin baran mu, pabicharahun sin Allah in manga bagyu mu. Apabila nagmutil, dimasa babai, pabicharahun sin Allah in bilik yadtu. Manga electric fan, manga bagyu sin usug iban babai. Na laung sin Allah, na biya' diin. Unu in pikilan mu? Mayta' kaw magdawa, mismu nagbichara in manga panty mu, manga bagyu mu. Sa paghinang mu. Na di' na makabichara, ampa dumikrip فاعترفوا بذنبهم. Hati niya naghuun na sila sa nagkamali sila, nagdusa sila. Na laung sin Allah, malaikat sa naraka, ibugit niyu pa naraka. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب النار. Ayat manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Wayruun ligtas sin kada isa katu'taniyu usug iban babai. Pasal, yaun in nagsusulat kiraman katibin. Uri pa kaw kuntintu. Sa mamichara na in katantan. Na laung sin Allah, CCTV. Play! Allahu Akbar. Di' natu' kaingatan, hawnu in hibutang sin Allah CCTV di ha baran natu'. Play! Ay, lihuk mu katantan. Allahu Akbar. Bukun na jaman siya maingat maghinang CCTV. Di' na Allah, di' maingat maghinang. Allahu Akbar. Oh, CCTV. Na biya' diin. Dayn sa kasubul mu, uri ka nagtawbat, laung sin Allah, review. Na yaun ini pakita' pagligad mu sa babai, pagpanakaw mu, di' mu pagsambahayang, yan katan. Na laung sin Allah biya' diin. Unu in kuwan, laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Yan in kasigpit sin adlaw kiyamat. Pasal mismu lain namayta'. وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. Maskin manga hinang niyu amangi' tiyu'-tiyu' lang. Biya' buhangin atawa biya' amu ini tapung yaun. Tiyu'-tiyu'. Timbangun ku ra laung sin Allah Subhanahu. In hinang mu na isab marayaw, maskin tiyu'-tiyu', timbangun ku ra. Mayta' yadtu laung sin Allah? وكفى بنا حاسبين. Pasal laung sin Allah, wayruun umatu kamu sa pag-care sa manga hinang niyu. Pag-preserve sa manga hinang niyu, laung sin Allah. Dayn sa kiyabalig mu, sambil kamatay mu, reserve in katan-katan amal mu. Amu laung niya, وكفى بنا حاسبين. Sarang na laung sin Allah in pagparihala namu' sa katan hinang mu, preserve yan. Di' kaw makada'wa, Allahu Akbar. Hangkan na in manga kita' niyu ha, awn kiyalabayan niya sa kasubul niya, tangis na kaw, pangayu' na kaw sa kamaapan. Pagtawbat na kaw, pasal, apabila taymaun sin Allah in tawbat mu, hinangun niya sa CCTV yadtu, di' makita', wayruun gumuwa'. Wayruun gumuwa', Allahu Akbar. Mayta' yadtu, laung niya nagtawbat. Di' ka sipugun sin Allah apabila kaw magtawbat, tuwan. Kita' niyu ba history kani Musa? Katu' kiyari si Musa. Si Musa nangayu' sa ulan duun sa Egypt. Ulan. Kagina si Musa, Kalimullah. Marā niya magbichara Allah sa bukun labi Jibril, face to face. Kalim. Ya Allah, mangayu' kami sa ulan, kapila tahun na way ulan. Laung sin Allah, di' matanggap in du'a mu Musa pasal awn duun nakalamud, amangi' hinang niya. Awn duun nakalamud. Kaymu yan, ang manga grupo, ang manghihinang. Timindug si Musa ka nag-announce. Siyu kaniyu in manghihinang niya gumuwa'. Gumuwa'. Way nakalabay pila oras, imulan. Laung sin Musa, "Ya Allah, mayta' nagpara ka sa ulan na maskin hambuuk, wala' gimuwa'." Amu ini, wala' na igin taga dusa yadtu. Wayruun gimuwa'. Mayta' dimatung in ulan? Laung sin Allah, nangayu' kamaapan kāku'. Pag-announce mu yadtu, nangayu' kamaapan kāku'. Iyampun ku. Na laung ni Musa, "Ya Allah, please, ipaingat mu kāku' siyu, siyu pangan niya." Kabayaan ni Musa kaingatan niya in tau yadtu. Laung sin Allah, "Taga dusa ini tapuk ku kaymu. Bihaun," laung niya, "sipugun ku pa siya sa nagtawbat na." Allahu Akbar. Taga dusa pa siya, way ku ini pahati kaymu. Pasal supaya di' siya masipug. Bihaun ku pa ipahati kaymu, sa nagtawbat na. Allahu Akbar. Hangkan manga tuwan, mahunit in kalamuran kitaniyu sin way ibadat niya. Pa babai, ha, 10 in tau niya, awn di' mag-ibadat duwa, critical. Critical manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Maskin unu in pagkanduli mu, pagbabasa mu sa Qur'an, di' makaya pasal in saytan amu ini duwa yadtu. Maskin maglipung pa imaw, di' makaya pasal in mismu duwa yadtu in saytan. Allahu Akbar. Di' makaya. Hangkan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, ngari natu' igun sa akal natu', in laung sin Allah, وكفى بنا حاسبين. Sarang na laung sin Allah ang magparihala, magtau sa katan amal niyu, in aku laung sin Allah. In manusiya' magtau, awn yadtu, kulangan niya pa atawa ganapan niya. Aku laung sin Allah, walang kulang, walang labis. Ya, hangkan manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, na in kada isa kātu'niyu balikan ku, bukun kitaniyu perfect, malaingkan in baraakal manusiya', pataurun niya in amal niya karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Kada magrib, nalingkud kaw. Unu in mataud nahinang ku, marayaw atawa mangi'? Allahu Akbar, ha? Amu yadtu in manusiya', kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagdatung pa adlaw kiyamat, apabila timbangun siya, di' na siya masusa. Di' na siya masusa, manga kataw-taymanghuran. Pasal asal niya natitimbang in baran niya di ha dunya. Ya. Yan, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, mura-murahan in kada isa katu'taniyu, na dihilan sin Allah, tawpikan sin Allah, sa makahinang sa marayaw a mataud. Ya. Di' natu' na isab pwede pamungun in perfect kitaniyu. Ha, in kailangan dayn katu'taniyu, hinangun natu' in marayaw a kaingatan natu'. In mangi' a kaingatan natu', halian natu' lang. Ha, halian natu' lumayu' kitaniyu. Pasal, in katan parkala', na ini, bayta' sin Allah, ونضع الموازين بالقسط. Timbangun ta kamu laung sin Allah, ha, katan amal niyu, pagdatung sa adlaw kiyamat, يوم القيامة. Ha? فلا تظلم نفس شيئا. Maskin maniyu-tiyu laung sin Allah na di' aku laung niya manikas. Di' aku manikas sa kulangan ku in mangi' atawa ganapan ku in marayaw, di'. Laung niya, ولا تظلم. Ha? وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. Maskin tiyu-tiyu laung sin Allah, preserve yan. Tiyu-tiyu mangi', tiyu-tiyu marayaw, yan, laung sin Allah. Di' yan kadugangan, di' yan kaganapan. Ha? وكفى بنا حاسبين. Pasal laung sin Allah, kami na, way na umatu kamu, in amu ini kaparihala', sa amu ini ka-preserve sa manga amal niyu. Pero no, laung niya, وكفى بنا حاسبين. Way na umatu kamu laung sin Allah, apabila itaw namu' in amal niyu, way. Ya, yan in parkala' ikaruwa, tumtuma niyu. Wayruun pagkilay sin pamilya, pagdatung sa timbangan. In first, pag-distribute sa kitab. In second, pagdatung sa timbangan. In third, pagtaytay sa sirat. Allahu Akbar. Apabila laung sin Allah, tawagun niya in pangan mu, ikaw na in sumunud tumaytay. Malaingkan laung sin Allah, sud kamu na sa kwartu, ka-test mu na. Apabila makapas kaw sa upat yan a question, diretso, di' ka mahulug. Apabila di' ka makapas laung sin Allah, na di' ka makaabut sa gitungan, mahulug kaw. Allahu Akbar. Unu yan a question? Kita' niyu in karayaw sin Allah, ulung niya katu'taniyu. Way pa kita di' dimatung sa pagtaysan, inirihil na katu'taniyu in question. Unu ka makabahag sa, wala' sa siya. Wayruun kabahakan natu' university sa dunya, in test, question, inirihil na da kaymu. Wayruun kabahakan natu'. Abnormal a university biya' yadtu. Duun mu na kaingatan in question sa paglingkud mu. In Allah, 40 years, 50 years, inirihil na kaymu in question. Hangkan yadtu, di' kaw makapas, na laung sin Allah, patut aku latahun. Ito, inirihil na kaniya in question, di' pa makapas. Allahu Akbar. Siyu niya yadtu? In number one a question kaymu, hawnu mu giyamit in kasubul mu? Pasal katan kitaniyu limabay. Ikaruwa, hawnu mu giyamit in kalaas mu? Number three, biya' diin in pamalabay ha pagkawa' mu sa sin. Iban biya' diin in pamalabay ha paggastu mu kaniya. Hangkan na in sin double question kaniya. Biya' diin in pagsud niya, iban biya' diin in pagguwa' niya. Ready kita. Number four, na laung sin Allah, dihilan ta kaw pangirab. Maingat kaw magsambahayang. Maingat kaw magpuasa. Maingat kaw sa arkanul Islam. Ilmu' yan. Unu mu, gisolo mu, atawa inisampay mu sa asawa mu iban anak mu? Question. Question, manga kataw-taymanghuran. Unu mu, ikaw lang. Maingat kaw magsambahayang, ikaw lang in nagsambahayang. Wala' mu piyasapulagan in asawa mu iban anak mu. Ready kitaniyu sa upat yan a question. Pasal di' kitaniyu tugutan sin Allah tumaytay, ya sa tabi' na ma-verify in nakapas ka sa upat atawa wala'. Okay, ah? Na mikatulu in answeran mu, hambuuk wala'. Amu na yan in, unu yadtu, mahulug magbitay-bitay. Allahu Akbar. Duwa, in napasan niya. Amu na in mahulug, utungun sin malaikat sa naraka. Kari na ka. Allahu Akbar. Nakapasa upat. Na, magbida-bida in pagpanaw niya. Awn na biya' kilat, awn na biya' kotse, awn na biya' nagpapanaw malakas, awn na biya' nagdaragan, awn na isab amu ini nagpapanaw, yan in na makapas. Allahu Akbar. Pula sin titayan yan, asibi pa sa buhuk. Laung sin Rasul. Malandug pa sa katan malandug. Mahait pa sa amu ini ipagtadtad sa isda'. Biya' diin in kataytay mu duun tuwan. Duun sa upat yaun. Apabila makapas kaw, in asibi sa buhuk yadtu, ipangatud mu, sobra pa sa highway sa boulevard. Allahu Akbar. Sobra pa duun in kalagku niya. Pero di' kaw makapas. Tumtum ya, laung sin Allah. Tumitay kaw sa asibi pa sa buhuk. Pangannal niyu makatitay. Allahu Akbar. Plus, mahait pa sa katan, mahait. Malandug pa sa katan, malandug. Pag-gik mu kaniyu, di' kaw makapas, nasipak in baran mu. Nasipak in baran mu tuwan. Yan hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, na bali manga tuwan, mura-murahan in kaday sa katu'taniyu, paningkamutan niya, pagmuhut-muhutan niya, in mabugat in karayawan niya. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.